Muzoze muravuga injyane ziturutse ku bategura nabi bakiba amatora, bakaza guhindura inzego ataco zafashije, bakaza guhindura abategetsi ataco babafashije, bagatorera umuti, bagatora abashobora kubafasha gutorera umuti ibibazo bafise. Abantu bavuga ngo injyane ziturutse ku matora, sibyo. Nk'ubu biraboneka neza ko mu gihugu hariho umwuka mubi, kuko amatora ni ikintu ciza cyane, kuko atuma abanyagihugu baja gutora guhindura imigambi mibi ibihari. Ati amatora atuma umutekano ucungabana mu gihugu, ugatuma abantu basubiranamwo bakankana. Amatora agatuma bamwe bakumigwa, ugasanga mu migwi yategura CENI mu ntara, ku makomine, harimo umugambi umwe. Nk'ubu naho yahari ujya muri CENI, sinagombye kwirwa ndamuhaririza. Ajya amatora ari mwikumira ridasanzwe, ajya amatora ingene ko arategurwa ari mwikumira ridasanzwe, kandi bizotera ingorane. Sanga nk'ubu abantu baramaze kudebukirwa. Mwarabonye ko babahamagaye ngo baje kwiyandikisha bakanga, iyo badakoresha ingufu abantu bagira ati n'ibivamwe ntacyo bitumarira. Ntibaza baravuga ngo abantu ngo barahoze gusa, barahevye. Abarundi baheba batahevye. Murakoze cyane. Nagomba mbanze nkosora akantu gatonya nkunda kumva abantu bafata ukutariko. Abantu bavuga ngo injyane ziturutse ku matora, sibyo. Muzoze muravuga injyane ziturutse ku bategura nabi bakiba amatora, kuko amatora ni ikintu ciza cyane, kuko atuma abanyagihugu baja gutora guhindura imigambi mibi ibihari, bakaza guhindura inzego ataco zafashije, bakaza guhindura abategetsi ataco babafashije, bagatorera umuti, bagatora abashobora kubafasha gutorera umuti ibibazo bafise. Murumva rero ntihagire abantu bazavuga ngo amatora ngo niyo akwega ingorane, azana injyane. Ni abayategura nabi, bakayatunganya nabi, bagategura amabwirizwa n'amategeko agenga ayo matora nabi, bagashiraho imigwi nabi, hanyuma bagaca mbere baniba muri ayo matora. Nibyo bitera ingorane. Ico nshaka ko abantu bacumva neza, ntazogira umuntu azosubira gufata amatora nabi, kuko hari uwabivuze ati kera hari abavukana imbuto mu gushikira ubutegetsi, hari abandi bakoresha inkoho, hari abandi baciye mu biganiro. Twasanze rero amatora ariyo meza muri izo nzira zose, kugira abanyagihugu bagira ijambo, kuko no bene iki gihugu. Ico ni icya mbere. Icya kabiri rero, baraduha ikiganiro ku bijanye n'inkomoko z'amatati mu matora. Twari dusanzwe tuzizi, namwe murazizi, mupfa kuzibaza gusa, zirazwi. Hariho nk'umwuka mubi mu gihe amatora ariko arategurwa. Nk'ubu biraboneka neza ko mu gihugu hariho umwuka mubi. Fata n'ibya politiki, ingene amatora ariko arategurwa, ufata iby'umutekano akarere turimwo, ufata iby'ubuzima bw'igihugu. Ubuzima, hari ubukene budasanzwe, hari inzara, hari ibyabuze, ibibura baradondagura ibitari bike, ibitoro, isukari, imiti, ni ibintu byinshi badondagura byabuze mu gihugu. Hari rero kandi gutegura amabwirizwa n'amategeko agenga ayo matora nabi, abantu biravye gusa, bataravye inyungu z'igihugu, bakaraba inyungu zabo bwite gusa, abantu ntibarabe inyungu z'igihugu. Iyo rero ushize inyungu z'abantu imbere y'inyungu z'igihugu muri ayo matora, aca agenda nabi, kuko urumva abaca baronka inyishu n'abashaka ibibanza gusa, mubwo banyagihugu za ngorane zose barimwo bazigumamwo. Murumva rero ko amatora mwene ayo, banabivuze bati amatora atuma umutekano ucungabana mu gihugu, ugatuma abantu basubiranamwo bakankana. Amatora agatuma bamwe bakumigwa, ugasanga mu migwi yategura CENI mu ntara, ku makomine, harimo umugambi umwe. Nk'ubu naho yahari ujya muri CENI, sinagombye kwirwa ndamuhaririza. Ajya amatora ari mu ikumira ridasanzwe, ajya amatora ingene ariko arategurwa ari mu ikumira ridasanzwe, kandi bizotera ingorane. Ntibaza baravuga ngo abantu ngo barahoze gusa, barahevye. Abarundi baheba batahevye. Rero ingene babuze ni ingaruka. Amatora yateguwe nabi atuma ibintu byose bigenda nabi, inzego zivuyemo abantu batazizera, ibyo bakora abantu ntibavyemere, ugasanga nk'ubu abantu baramaze kudebukirwa. Mwarabonye ko babahamagaye ngo baje kwiyandikisha bakanga, iyo badakoresha ingufu abantu bagira ati: "N'ibivamwo ntacyo bitumarira." Iyo ni ingaruka mbi ikomeye cyane. Ugasanga mbere n'ubu abanyagihugu ntibazi ko amatora azoba. Wumvirije ubu ibihari na leta, ari leta ntiwomenga amatora ntazoba, ntavugwa. CENI nawe nyene nta manama igirisha. Ngo abanyamigambwe barihuriye, barahevye ivy'amatora. Rero birashobora gutera ingorane bijya bivuzwe byose ngaha. CENI niba itavyumvirije neza, waserukiye nk'umugambwe uri ku butegetsi akaba atavyumvirije neza, wasurukiye leta akaba atavyumvirije neza, twebwe twavyumvise nibyo bwo nta nguvu dufise. Rero twizeye nk'uko abari batunganije ikiganiro babivuze, bavuze bati ibyashyikirijwe ngaha bose bari batumiwe, n'utatumiwe araza kubyumviza kuri aya maradiyo yanyu. Ibyavuzwe by'amakenga byofatwa nka nkama kugira ngo aya matora ntazotera ingorane nk'ayandi bitumwe no gutegurwa nabi no gutunganywa nabi. Jewe numva rero ko mu bisanzwe naho tutabivuze neza ngaha, icya mbere cokorwa, abantu bose barakicarana neza bakaganira ku bijanye n'intwaro ya demokarasi mu Burundi ifatiye ku migambwe myinshi n'amatora, kuko abantu barabyitiranya. Amatora n'intwaro ya demokarasi turabyitiranya. Abantu bakabyumva neza ati: "None demokarasi ishingiro ryayo nirihe?" Amatora, byose birakenewe, mugabo biratandukanye. Icya kabiri, abantu bo kwicarana bagahanahana ivyumviro kugene amatora yose yatanzwe bazavuga ngo ateye ingorane, yateye ingorane kubera iki? Bimwe byatera ingorane turiko turavyirinda, none bagaca bara bakavyirinda, kuko twese dukorera igihugu. Ubwa gatatu, bacavuga bati: "Bo ubu rero ko bimeze uko, aya matora, iyi nzira turayibandanya canke turondera iyindi?" Niba koko ya mategurwa nabi kuva muri 60, kuko babivuga kugira ngo ni imyaka hafi 60 nyene, niba yagumye yategurwa atera ingorane, tuca tuvuga tuti turabe iyindi nzira twokumvikana, turabe na kera ingene twatwagwa, hanyuma dukuremo icoshobora kudufasha, abantu bakumva ko batwawe neza, abantu bakumva ko bidegembya, bakumva ko ari mu mutekano. Naho byaba bitavuye mu matora nta kibazo, ariko bakumva ko bamerewe neza, bakumva yuko babanye neza mu budasa bwabo, kuko ubudasa ni bwinshi, bakumva neza ko bategerezwa guteza imbere igihugu cyabo na bakiteza imbere mugo igihugu cyateye imbere. Ivyo nivyo bikenewe ubu. Ibiganiro, ntihagire umuntu azoza aratubwira cyangwa urwego ngo kuganira no kuganira amagaburanyama y'ibibanza gusa. Oya, dukeneye kuganira ku bugene mwene aya matora yotuma haba imigambi myiza mu gihugu yubahiriza bose, amatora yotuma haba inzego zumva ko zatowe n'abanyagihugu, zikorera abanyagihugu, zidakorera imigambwe yabo cyangwa ubwoko bwabo cyangwa intara bavamwo cyangwa bagenzi babo, bakorera abanyagihugu bose. Abategetsi koko bakatubera abategetsi beza kugira igihugu kitubera umuvyeyi twese. N'ahandi ho tuzokwama dukora ibyo dukoze biba imfagusa muri iki gihugu. Murabona iyo tugeze, kandi twitwa ngo twama twatoye nyuma y'imyaka 5 5. Hano niyo mbona dufise.